Tuni a dingah Topan eite hong piak a kammal, Efesa Lai Siangtho a lian 3 a neu 20, 21. Eite tungah hong bawl vangliatna mah bangin i nget i ngaihsutna sangin a hih thei zaw Pasian tungah pawlpi sung ahi zongin, Jesu Khazih sung ahi zong khan tawntungin minthanna om tawntung ta hen. Amen. I thubulphuh ding pen na lamet khak loh Pasian geelna. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Pasian tawh kisai, Pasian tawh kizom i hih nak leh i upmawh loh pipi, i ngaihsut loh pipi, i lamet loh pipi, ei tawh kituak loh pipi, na lian thupha hoih nonote hong kilang ziahziah ding hi mawk ahi. Bang hang hiam, eite ngetna le ngaihsutna sang a hih thei zaw Pasian ci hi. Tua ahih manin tua Pasian bia kha i hih man hampha hi hang. Tua Pasian pahtawi phat kha i hih man hampha hi hang. Tua Pasian tungah i sawma khatte, i sumpi phalna zah, i lungdamnate pia kha i hih man i lungdam hi. Hampha hi hang. Amen. Tuni zo hunah a Pasian mai-ah bel a omsa ci ni na hiang, Pasian hong lawn dan ka gen nopna hi na, a kicuah dan le bangci di a, tua ci ing cih dan a gen lam hi lo, tua pen Pasian Kha Siangtho in ka lungsim hong thei in ci na. Tukum thak a kipat pen sumpi a kicim in pongman 20,000, 12,000 a thak siset a sumpi a khengiat ding ci pen ka khensat ahi ve. Tua le ka inn sung ka sawng le 11,000 bek na om ahi ve. A mawk, va la kik ding maw, hi mawk peuhmah pen cin. Tua ka phei tuam ip kai le ka sum ip khat na om ina. Tua sum ip ka hon cianga 12,000 na om in, khat pen lui, a lui nepna, a lui pen pen dok kha kai ve. A thak zong, a thak pen tawh, a thak pen khia zo ni ngei cin tua a lui guang kik in, a thak ka lak le Kha Siangtho in guang kik ding maw, khia suk lel ve cih khat om maw. Halleluiah. Tua hi ciah tuni zo hun bang pen ka sumpi pen 30,000 hi ziau ahi ve. Halleluiah. Amen. Topa i banah, Topa sungah a tung zahzah pen kei a hi pan ahi ve. Bang ci le lungchong lua hi zezen ahi ve. A hun a cin ciang a kisam zah a met tuah ding hong pia kik ding ahi lam tel lua ka hi ve. Amen. Lai Siangtho lui hunah mi siangthote tungah a piang bangin, sawltakte hunah a piang bangin, tu hunin zong hong piang dinga, mailamah zong hong piang lailai ding hi. Bang hiam cihleh hih a piangsakpa pen zani, tuni a tawntungin a kikhel lo, sihna zo a thokik, a nungta tawntung Jesu Topa hi. Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Lai Siangtho lui inah Saul uh a pa lamangin a zong dinga pai pen, lamang zong dinga pai pen mu lo, hong ciah kik. Lampi ah siamual tawh kimu, Israel kumpi dinga sathau kinilh. La zonga pai mu lo, a ciah pen kumpi suak dinga sathau kinilh hi maw. Na mang khawng a zonga pai khempeuh hamsia sakin kumpi sathau nilhsa khawng ciah kik thei luai maw. Amen. Kitangsapna nei haksa lua mahmah. Kitangsapna nei haksa lua mahmah cih nang thei lo bangbang ahi zong cih i maingap khat kiangah sum leitawi dinga pai ngah lo, ciah kik, hauhna beitei tawh inn lam zuan. Amen. A ut na ut le khut bengin awk ziahziah ding mawk ahi ve. Hih teng khawng beng mat ziahziah ding ahi ve. Halleluiah. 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 Topan hih thei lua hi. I lasaksak tua hi lo hiam? Leiba a bate hau thei lo ding kuan ci mawk hiam? A zaw ah pen, a zawngten leiba nei lo zaw, a hauten hau zaw ahi. Mi muang ahi ciah leitawisak ziahziah ahi. A zawngte pen kileitawi ngam lo, leiba nei lo hi zehzeh ahi. Tua ciah nang zong pen sum zat haksa lua mahmah tai cianga, zing cianga deng ding bekin ah, ci-in ah, leitawi dinga va pai ngah lo. Hawm ciah kik. Inn na tun ma-a milian na beitei tawh inn lut maw. Tan 4 ka kah laitak tuk ciang, tuk kheng ta. September, buh pen a min pianpian ta, a hiang a tunglam tawmsan hi uh inah, kila thei nai taktak lo. A hiang tua pen kial mahmah inah an om kei leh la dingin huan ding, huan dingin tuate nisa pho leh tua pen a tang pen, a tang a om inah kisu thei cih a sen laitak ahi ve. Ko unau sungah kei pen a thumang pen hi dingah ki-um ka hi ve. Bang hang hiam cih leh ka nu inah, Kamau aw, tuni tak i an huan ding om lo ahih manin tua takah an hai li va leitawi in, cin ka nu nong sawl. Guahzul ka khamau khua pai hing. Ka painate pen amau lawi lo zaipi nei a buhaute hi. Kei zong va lut inah bang ahi a, kei pen na nuai a hong kitheihna pen kei sang a uham zaw himhim, nupi papite nak le hau khek hong kici. Ka nu pen khek no hong kici. Gol khol lo hi cianga tua kawmkal a khek no hong kicite kigol lo tektek hi maw. A hau khek bang, bang thu om ahi a, guahzul lakah hong ci. Aw, ka nu inah antang hai li va leitawi in hong ci, ci a va tu ka hi ve. Bangci lian hiam cih leh tu laitak buh la min nai loin ko zong an tua zah a hawmcing ding nei kei ung, hong theisiam in maw? Ciah thei ta cing ci ziau inah kei zong ciah mawk ka hi ve. Tua ka ciah pen lampi ah Pasian ompih, Pasian makaih ding mi sathau nilhna a ngai zen ka hi ve. Halleluiah! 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 Phakan Khandi ah suangto dingah pai hong kiman sawnsawn. Ciah kik, a hiang ka ngaihsutna pen Pasian a muh teh thukim mahmah hi ding ahi ve. Kei bel hau kei dingin tua ci ding cih sang, na nuai biakinn lam ding hi phot. Tua khit tak ciang biakinn lam zo lote huh ding, Lai Siangtho sangkahte huh ding cih tawh kei a pai ngiat. Kei vanzat tuamtuam ding tawh kei ahi vet lo. Ka lungsim pen Pasian a ding bekbek hi den. A hiang hong kiman inah ka lawmte khong mai si kha khe kitan a, a si tawh bang tawh om ziahziah hi inah, kei pen cina si inah a makaipipa'n hong koih in, tua letmat tawh kei Khandi a ciah thei ka hi ve, Suamkhuk pan. Tua Khandi pan khuakhal i tai cianga tembaw khempeuh kizui thei nawn lo, tembaw golte pai thei nawn lo, tui dai tai ciang tamban a cihte tuate kituang ahi ve. Tua pen gunkhawm khen khit cianga pen damdam a pai lilitin gunkhawm mak tung mengmeng le ki-ut, ei la bangmah nei lo, bangmah om lo. Ni thum bang an ken le lawi ciah kizawm dikdek. Khandi a i pute kiangah la sawt om theih nang hi nawn lo. A hiang tua takah Pasian bang gen, gunkhawm le phawng pian kikalah, Kamau, biakinn na lam nop a, Lai Siangtho sangkahte na huh nop leh ka na sem in, tuate hihsak ding hi. Pasian hong ciah hong hopihna, a nasem dinga tembaw tung pan gunkhawm le phawng pian kikalah tua sathau nilhna a ngah ka hi ve. Halleluiah. Amen. Amen. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ahih ciangah Saul zong a pa lamangte zong dinga pai pen la mu lo, ciah kik, Israel kumpi dinga Samuel in sathau na nilh hi mawk ahi ve. La mu lo a ciah pa pen inn a tun le a la teng na om. Tua khit teh kumpi hihna tawh a pa inn sungah lut hi zen ahi ve. Tunin na zon bang hiam? Mu lo a na lamet a bei kei bangzah om na uh hiam? Pasian a lianzaw beihtei tawh nang hong kilehkiksak ding hi. Amen a ci ziahziahte tungah i thupha hong tung ta hen. Amen. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih ciangah kei cimawh hi, ken gen thei ing cih bang dan Pasian tawh a om thei lo thu na hi mawk hi. Bang hiam cih leh tua bangte lungsim Pasian tawh na kinai mahmah ahih manin Pasian i sathau nilhna ci thei ding, gualzo ding, nopsa ding cih. Tu laitakah innkuan pawlkhatte lungneu kei. Sia Kam Pu Pau le na kiphatsak loh ding bek uh kidawm un. Tu zawh kum 10 khawng ciang that thumna pan khawng a nuai hong in kiaukuau dingte. A lungdam peuhpeuh khut bengin awng ziahziah dih. Halleluiah. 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 Tapidawte na hih uh leh hih in hong sap zo kei nuteh hong kici ngei, tua pen hiah siama deih na dong lecin amah ahi ve. A phukha ngiat hong kian neu mahmah ahi ve. Ahi hang tun I biakinn lam pen en i thei lua, engineer siam in a gente, biakinn ngakte nong gen in a, mihau tampi tak pen i biakinn ah a na paipai, a na en en na i mawk ci ve. Muanhuai sa, thupi sa uh hi ci. Ki en en i hi dan ding hi mah kici kei hi ci. Tun inn hoih a lam nuam peuhpeuh in na en en mawk, na en simsim uh ahi ve. Tua a en simsim uh pen ni khat ni teh ei dian ziahziah nang ahi ve. Halleluiah. Topa in hih thei hi. Tua hi ciang Pasian a bia na hih nak a, Pasian tawh kisai na hih nak leh i nget i ngaihsutna sang a hih thei zaw pai lo hiam? Tua hi tak ciang na lamet khak loh Pasian geelna thu tampi tak om hi. Tuate pen amah a phatphat, amah a biabiate tawh kisai hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi. Tua hi tak ciang Lai Siangtho Saul pen tua, kuaman tua ding mahmah ngaihsun kha vet lo. A pan zong ngaihsun kha lo, man zong ngaihsun kha lo hi. Samuel in bang gen hiam cih leh, Saul aw ci, na zonzon Late inn tung khinin na pa in nang hong lunghimawh zaw hi. Cih leh, aw, kei ka pa Late tung ta maw, amen. Kei lunghimawh zaw maw, kei tu na ciah ding hi ta ci-in a nasep pa tawh. Tua pen a mawk ciah hi lo. Kumpi, Israel kumpi ding sathau nilhna tawh a ciah pheupheu hi mawk ahi ve. A sawt lo a Israel gam a uk ding kumpipa hi mawk ahi ve. Ute naute, na ngaihsut khak het loh, na phawk khak het loh, nang a dinga na phat nading thu tampi Pasian geel hi cih Lai Siangtho in ci hi. Lai Siangtho in ci hi. Lai Siangtho in ci hi. Halleluiah. I Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ahih manin ah, en un, Paul uh mi that a lengleng, Saul a kimu le mi a kibu, kong a kikhak, huatakah tapidawte a lehhehna a man a, thuneite kiang a puakpuak pa, a kici a, Saul uh cih a kizak nak le mi a ling keuhkeuh bek hong kiman ding hi ta ei. Thuneite kiang kipuak ding hi ta, hong kithat ding hi ta ei, kibawlsia ding hi ta ei, a kici ahi ve. Ni khat ni a i lawmpa Jerusalem va pai. Jerusalem ah sawltakte na um lo, Peter-te na um lo. Nang hi a bang hi ci maw? I lawmpa Jesu tawh kimu khin a, piangthak sang pai, thu um mite hong kan ta. I up ngam loh ding pipi khawng a piangsak pa hi ve. Mi that a lengleng pa pen tun Kha Jesu a om in mi thak a suak hi. A lui nate kikhel a, a thak piang zo hi. A pang a kibeng zo, a thukik lo ding pa hihna tawh Jerusalem a tapidawte kiang va pai ta hi. A lawm ding teng va zong mawk ahi ve. Na laulau honpi khat teng pen nangma lawm le nangma i na lamet ngam loh, hi thei kenteh na cihcih honpi khat teng pen nangmah hong kan kik ding ahi ve. Nangmah kiang mah hong tung kik ding ahi ve. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih manin ah i Pasian pen phattak hi, biaktak hi, muantak hi cih tuni-in ah a masa in ah pulak nuam hi hang. Thukhente hun lai-in ah Israel mite pen Pasian na nungngat kha uh hi. Pasian pen man peuh ciang a bia cih dan hi. Vai khawng a om pan khawng loh ciang thu ngen pan, bia pan cih dan hi. Tuate khat veivei zong pen kidon nawn lo hi ta hi. Tua ciang Pasian na nungngat, Pasian tawh na kigamla ta uh ahih manin Pasian in ah amah tawh kigamlat nak leh amaute a uk ding khat tavuan piak kul. Amah na uk kei leh amah lo khat in a uk kul. Tua ciangah ama thuneihna nuai-ah a peukhiate pen Pasian Israel mite pen Jabin kumpipa Kanaan gam a uk Jabin kumpipa khut sungah ap in. Tua laitak pen Jabin kumpipa i galkap mangpa Sisera a kicipa pen a gam mahmah, a gam mahmah. Sikciang khut tawh mi a uk hi cih zah dong a minthang. A gitloh dan pen a deih a bat kei leh na lei na kam pan paikhiasak. Ka khawltah kong cih mateng khum kik lo hi maw? A lai sai keu lei bang keu hel hi maw kai. Tua pen a hong cih kik leh cingciang tam liang a kisat. A cian mahmah tua galkap mangpa. Tuate khut sungah Pasian ap mawk ahi ve. A migi mahmah pa khut sung khawngah om zo lo na uh leh a cian mahmah pa khut sungah va pai phot uh a ci ahi ve. A migi mahmah, a dik mahmah pa kiang khawng nopisak khol kei leh a gam mahmah khat kiangah ki-ap ding ahi ve. Na giate gen maw, lauhuai mahmah kidawm in maw na ci uh. I theih dingah tu laitak pen bang kinak gen mahmah hiam cih leh hehpihna kinak gen mahmah hi. Hehpihna i cih pen kuate tawh kisai hiam cih leh a ut ut a tate tawh kisai lo hi. A ut ut a tate pen kinuai hi. Hehpihna pen kuate pawl hiam cih leh Hannah pen kapkap thu ngenngen a hiang nau nei thei lo. Peninnah in pen kum sima nau nei in Hannah simmawh den ahih cianga Pasian hehpihna Hannah tung hong tung ahi ve. Hehpihna i cih pen tua dan ahi ve. Mi khawng in hong simmawh, hong nuainet, laihai, ahih kei leh zawng, ahih kei leh gina lo, ahih kei leh mi bang lo cih dana hong ki-et neu pongpong leh tuate tungah Pasian hehpihna a tung ahi ve. A duhteng a dawndawnte kiangah Pasian hehpihna a tung hi zenzen lo. Tua cianga tu laitakah a kigen hehpihna pen val lua. A hehpih huai khempeuh tawh kisai loin a kizah, a ki-en neu, a kisimmawh, a kizahpih, a kinuainet i cihte pawl tungah Pasian hehpihna a tung ahi ve. Amen. Amen. Tua pen i tel mahmah ding thupi ahi ve. Sum na neih loh mana, leiba na hauh mana mi in hong simmawh leh tuate tungah hehpihna a pai ahi ve. Nang na ut ut a ta hi lo. Cimawh genthei. Na sepsep hang bangmah piang lo. Tuate tungah Pasian hehpihna pen gunpi banga a luang ahi ve. Halleluiah. Jakob in a zi a it mahmah Rachel, Yakhila. A khat pen it mel lo mawk ahih cianga, it loh hanga tenpih kha mawk ahih cianga it lo pipi, ngai lo pipi, malue masiang ta, zi dan khata nei lo mawk ahih cianga tua pen Pasian hehpih. Aw, nang na pasal in hong it het lo. Pasian hehpihna ama tungah luang in ah kum sima nau neisak ahi ve. A it mahmah pen ahih ciang koihsak mawk ahi ve. Nang na pasal in hong it ta lel ei ci ziau ahi ve. Ahi hang thu a ngetnget, a ngetngette Pasian in Joseph le Benjamin pia ahi ve. Tua ahih tak cianga hehpihna i cih pen a dam thei lo, kuaman zong la awlmawh lo i cih khawngte tungah hehpihna a pai. Damna ut mahmah dam thei lo, lunghimawh ken. A hehpihna hong tun nak leh dam ding hi lel ahi. Amen. Amen. Bangmah thei lo, nit neh nit pawng chauh cihte pawl. Tit neh tit pawng li thei lo, hai mahmah. Hih bang mi hai. Cikmah khuasuak kenteh, ci-a kikiukiu, a hai a kikoihte pen Pasian in, aw, zezen, amah zong kei bawl mai pen a hehpihna lut mawk in, tit neh tit pawng a theih loh hanga kuamah bawl theih loh khong bawl thei mawk ahi ve. Bang hiam cih leh Pasian siamna pia hi ziau ahi ve. Pasian hehpihna luang hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih cianga Pasian hehpihna i cih pen kiciangtan thei vet lo a, ahi zongin a hehpihna in ah a ut ut a tateng a nungah zuizui in maisak toto, maisak toto cih bang hi vet lo hi. A deih loh hang a i tat khak leh a it a tate thu hilh ci ahih man hong hilh ding hi. Hong hilh kei leh Pasian ta hi lo cih i tel pah kul a, gupna koici leh ngah thei ding ka hiam cih pah kul hi. Pasian in a it a tate thu hilh hi. Tua ahih tak ciang tuni a i gen noppi pen bang hiam cih leh, Kanaan mite in Pasian na nungngat mawk ahih manin, Pasian in ah amaute Jabin kumpipa, Kanaan kumpi Jabin kumpipa khut sungah ap in, Sisera in ah amaute sikciang khut tawh uk hi. Thuak lah mahmah, kum 20 vilvel uk mawk ahih tak ciangin zawm niknek bek uh hi. Tua laitakin Israel mite i cih pen amah tua Egypt pan a paikhiat a 600,000 a cihte, bai a, mi 600,000 a cihte pen pasal tingteng gal a sim thei dingte gen hi, numei naupang tawh. Numei naupang tawh tampi tak a pha ding ci ni. Tua Israel mite Pasian in ah amaute ompih makaih lamlak tavuan la hi napi in, tuate amaute thei napi in, ahi hang amaute in ah Pasian hong nungngatin hong sawitai uh ciang, a ut bang uh hong om ciang, Pasian peuhmah ngaihsun lo in amau thu lian tawh hong tat ciang, cihnopna, tuni a ka nasep ding Pasian ngawi tam, tua ka pau ding Pasian ngawi tam, tua ka paina ding Pasian ngawi tam cih khawng ngaihsut det kei pen theih loh kala Pasian lungdamsak mahmah hi ve. Aw, hih ka tanu ka tapa in a vai khempeuh kei hong ngak nuam hi mawk lo maw? Kei tavuan lak ding ut hi mawk lo maw? Tavuan lak dingin om kha leng amah nuam lua. Bang hiam cih leh amah a tate pen mi mai-ah hong maimilsak nuam lo. Amen. Hong min phasak nuam, hong min liansak nuam, mite mai-ah hong thupisak nuam. Halleluiah. Tua hi tak ciangah Pasian in ah Israel mite pen Rabbi khut sungah apin Titus in a uk tak ciangah thuak lah mahmah in ah kum 20 sung, tua laitakin ah Israel mite pen amau numeite pen sazian a kikoih loin gal a sim thei ding, mi sazian a kilak le gal a sim thei dingte bek kila in ah numei le pasal naupangte sazian peuhmah kikoih lo hi. Tua laitakin Pasian a kihta, Pasian kiang pana hotkhiatna le lamlahna a na lamen sim gige khat na om ahi ve. Mite a ut ut a tat laitakin a ut ut a ta het lo a, Pasian a na kihta, Pasian kiang pana hotkhiatna, Pasian lamlahna a na lamen gige khat om mawk ahi ve. Tua pen pasal na hi loin numei na hi mawk ahi ve. A taktak a Pasian in ah pasal tawh na a sem den hi napi in, ahi zongin Pasian a na kihta le Pasian kiang pan lametna a nei khat pen numei na hi in, tua numei pen Deborah a kici numei na hi. Tua hi ciang Pasian tua nu pen kamsang dinga, sathau nilh pen kamsang dinga kaikhia in a thu gen pai ve. Israel mite aw, ngai un. Topa'n tua ci a cite tangtung lianlian mawk ahih tak ciang, ei, Israel mite in kum 20 sung gen thei lo mahmah uh ahih tak cianga Deborah tungah Pasian thu tung kik hi. Pasian in Deborah tungtawnin ei hopih hi cin amau lungsimah Deborah bekbek om ta hi ve. Tua hi ciang Deborah bang zaizawh nuai khatah zum hong ci zen ahi ve Lai Siangtho ah. Zaizawh nuai khatah, khaugui nuai khatah zum hong in na tu in piatana neite ama kiang ang pai, aman thu khensak. Tua ciang Pasian thu ama kiang tung aman gen kik. Tua Pasian in bang gen hiam a theih nop le Deborah kiang hong pai. Buaina a nei uh leh thukhen dinga Deborah kiang hong pai ta uh ahi ve. Amah numei maw pasal maw cihte kisai nawn lo. Pasian thu koi tak a tung hi mawk ahi ve. Pasian in kua kiangah a thu tungsak, amah a kihtak le, amah a zahtak le, amah kiang pan na khat peuhpeuh a na lamente tawh kizom ahi ve Pasian. Halleluiah. Ahih tak ciangah hih takah Israel mite Late 73 a neu 27 ah, bang hang hiam cih leh en in, nangmah tawh kigamlate kisia dinga, nangmah tungah hong khialte na beisak hi. Tua pen Israelte kum 20 sung Pasian a kigamlate Pasian nuai in tampi tak Sisera in ah sikciang khutokin a that mang ahi ve. Tua laitaka Pasian in ah Deborah hong zom ta hi ve. Bang hiam cih leh Deborah in ah Pasian kihta hi ve. Pasian kiang pan na lamen ahi ve. Paunak a lian 4 a neu 8 i et tak ciangah pilna deih in milian in hong bawl ding hi ci. Pilna cih ciangah tit ne tit pawng nit, ka ye ka ta chau ngen ku long yin ten ku wasa na lo pau ku hi lo hi. Pilna a cih pen Pasian kihtakna pen pilna i kipatna hi ci. Amen. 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 Tua ahih tak ciangah Pasian na kihta mawk ahih ciang a sia pel. Pasian kihta mawk ahih ciang Pasian deih lote hi lo. Pasian kihta mawk ahih ciang Pasian thu dong. Pasian bek mah maingatin kampau gamta na kalsuan mawk ahih tak cianga amah pen Pasian in hih nu pen kei hong kihta hi. Tua ahih teh amah tawh na kisem khawm thei ding hi, hi mawk ahi ve. Pilna deih in milian in hong bawl ding hi. A cihnopna Pasian kihta in milian in hong bawl ding hi, hi mawk ahi ve. Halleluiah. Limtakin pom in, pahtawina hong ngahsak ding hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Sadrak, Mesak, Abednego ten Nebuchadnezzar kumpipa milim a biak loh pen Pasian a kihtak man uh ahi ve. A meilipi sang Pasian a kihta zaw uh ahi ve. Arab gama Asia Minor khat Jesu a sangpa maw, a pianthak cianga kidong ahi ve. No, Muslim ten hih Jesu a sanga Khristian a suakte kithat ahih kei leh a myo pan kikhemkhia, tua leh nang bang ci ding a cih leh, hong kithah leh zong ci, kei khantawn a dinga a seihchahhuai mahmah Jesu Khazih nei khin ka hih manin kei a dingin buaihuai nawn lo hi ci lel ahi ve. Tua pen mihau mahmah Arab sawlpua khat hi, Asia Minor hi mawk ahi ve. Mawsi vai mahmah ahi ve. A ut ut a sumte zat zawh lo ding, kham khawng zat zawh bei lo dinga a lompih a nei mahmah, a hau mahmah pa tapa ahi ve. Inn pan a kihawlkhia le phamawh a sa lo, a kithah le phamawh a sa lo hi mawk ahi ve. Bang hang hiam i cih ciang, aman leitunga a that thei dingte sanga Pasian a kha hell a khul zo ding pa pen aman na kihta zaw. Leitung kham leng buat sang a bawlpa aman thupi lam tel ta. Amen. A bawlnate sang a bawlpa aman a tel zaw. Sadhu Sundar Singh zong a pianthak ta, Jesu hong neih takteh a Taiwan sunga mihau mahmah khatin a inn a samin, Sundar Singh aw, bang dingin Khristian suak mawk na hiam? Hi kei Khristian a suak kei zongin Jesu honpa gumpa sangin amah ka gumpa le ka Topa hi. Sih tawntungna hell pan hong gumkhia pa hi. Amah pen a nungta Pasian hi. Ka mangin zong hong kilak ngiat hi. Amah hong kilak kei le kei meileng lamah kigawi lumta ding hi. Kei hi nong lamet pa ci-in a khut pawn, a pang pawn, a khe pawn teng lak hi. Hih pen a nungta Pasian hi. Tua hi ciang ken a nang tawh khel kei keng. Na Khristian na hih nawn kei a, Jesu na nusiat leh ci a inn nuai-a a kham a ngun a suang manpha teng lak ahi ve, a hau mahmah a myo sungah khat in. Hih teng nang pia ding hi ci. Ken hihte tawh Jesu kheng zo kei ning ci lel ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Bang hiam cih leh aman a bawlpa, aman tel lua, a bawlpa na thupi na, a bawlpa na tel lua mawk a, a bawlna sang a bawlpa aman lunggulh zaw hi. Tua hi ciang bawngki in ah ken pawngmoh sang pawngmoh emna set deih zaw a cih lian hai lo hi pan, em em ding hi mawk ahi. Hua pawngmoh emsa pen ne le bei ding ve. Hia a pawngmoh set nei le em em ding, zingsang sima em em ding mawk ahi. Tua pen Peter in tel ahih tak cianga a nga teng tawh buai loin khatvei khu o, khu in la nga man o hong cih ziau pen gunkuang nih dim mawk ahi teh. Hih teng pen ni khat ni nih sungah bei lel dinga ama nungzui le hih pen nga company mawk lo hiam ci a, aman a zuizui ta hi ve. A nga sanga nga bawlpa zui ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga Topa in zong khatvei hong ci keng ziau Peter sung siahpiak kul in ci-in ah nga thang va siah o. Aw le Topa, na mat masak pen nga a kam on lecin sum hong pai ni, na ding kia ding siahpiak ci ziau in. Mah zong pai pah uh a, hun lai zong khing nga man in ci ahi teh lawp lua. Na mat masak pen a kam en in sum om ding hi mawk ahi ciang lawp lua hi mawk. A cih bang um lua ahi cianga hua hun a piang ngei mawk ahi tak cianga pheksa pai phei in ah nga thang siah pheksa a nga ngawk a kam a et le sum khat hong lengkhia to in a sum la ziau in, ka deih ngah khin ta in a ciah kik o ci ziau in sum tawh siah pia dih a pai kiukiu. Aw, zuih tang mei ci pen man tel ta hi ve. Na kisap khempeuh Topa kiangah om ahi ve. Tua hi ciang zuih tak ahi ve, belh tak ahi ve, phat tak ahi ve, pahtawi tak ahi ve. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua hi tak cianga Pasian kihtakna pen pilna kipatna hi ci. Pasian kiang pan na khempeuh lamen cih pen Pasian in na khempeuh bawl thei, na khempeuh ama thuneihna nuai om hi cih a timat piuhna hi mawk ahih manin Pasian Deborah tungah hong kilang hi ta hi. Pasian kiang pan thu hong tung pulak zelzel. A pulak banga a A genkhiat banga mihonpite tungah thute piang mawk ahih tak cianga kamsangin a timat kipiuh ta hi. Kamsangin a timat kipiuh ta hi. Tua ahih tak ciang Pasian bang gen hiam a theih nopte Deborah kiang va pai. Buaina neih uh ciang Deborah kiangah thu kikhen. Deborah i cih pen numei khat hi. Tua bang hiah Thukhente a lian 4 a neu 4 ah, tua hun laitakin Lapidot zi kamsang numei Deborah in Israelte thu khen hi ci zen hi. Pasian in a ompih takteh, a gen bang a pian mawk takteh, ama kiangah ni khan loh phamawh mawk hi. Bang hiam cih amah Pasian kusa, Pasian le mite kikala kikham nu hong hi ta hi. Numei khat hi lel cih bang om thei lo. Tuate ni khat ni-in ah Pasian thu pen Deborah tungah hong tung ta. Abinoam tapa Barak, Barak samin Israel Pasian in hih bangin ci hi, gen in. Tua ciang pheksa kamtai khat sawl, Barak va sam un ci ziau. Barak va sam un a cih takteh Barak zong hong pai ta. Hong pai in ah Barak ama kiang tungteh, Barak aw, Zabulon minamte sung pan mi 10,000 teelkhia in ci. Zabulon, Naftali minam le Zabulon minamte sung pan mi 10,000 teelkhia in ci. Tuate makaih inla Jabin kumpipa i galkap mangpa, Sisera i makaih galkap honte, Kishon gunah nang hong dawn tuah dingin a lengte le a galkapte ka kaikhia ding hi ci. Tua Israelte kum 40 tung sik ciang khut tawh a uk a, a cimsak zihziah galkap mang Sisera le a galkap honpite kong kaikhia ding a ci. Barak in ah Tabor mual tungah tua mi 10,000 tawh na kahto ding hi. Amaute ken tua kuampi hong kaikhia suk dingin, tua na muh takteh nang tua mual tung pan hong kumsuk dingin ah amaute tawh kido ding ci. Amaute nangma khut sungah Pasian in kong ap ding ci hi ci-in Deborah in ah Barak gen ta hi ve. Numei khat in ah leitung bup a lok zo. A Lai Siangtho ah Kawl lai bang a bang ci zen hiam cih leh tua Sisera i galkap pen, galkap sakolte pen sakol leng 900 nei in ah, tua sakol leng khat pen galkap, sakol a hat mahmah. A sakol bang tawh dingkhawm leh amau i lu le a sakol ahi a nuai a gil a kitang. Tua zah dawh gol, tua sakol lite in a kai ahi ve. Tua a tai cianga i mawtawte nai khat a tai 100 le tai 20 cih sang zang zaw ahi ve. Tua ahih tak cianga i sakolte pen gim le hat tektek hi mawk ahi ve. Gal om cih le lawp tektek hi mawk ahi ve, sakol i dan pen. Tua ahih ciang Paunak sungah Pasian in ah thupi a sak mahmah li a cihte lakah a pha ahi ve. Tua ahih ciang eite zong pen gim tektek, Topa sungah hat tektek. Buaina nei tektek, thungen khauh pai tektek. Lamet bei tektek, Pasian phat tektek. Halleluiah. A sawt lo a Topa gualzawhna mu dingte hi ve. Amen. Tuate pen hong pai takte ci. Tua sakol leng tawh 900-te pen hong lomtai kha leh ci zen ahi ve. Tua sakol leng a ging in ah, a kim a pam a mual a singkungte lok ziahziah hi ci mawk ahi ve. A lai-ah mual bang kilok zo hi ci, singkung bang kilok ziahziah zo hi ci. Tua lengte a tai ciang, a sakolte tawh lengte taite, tua zah dongah a lipkhai a kuamah mah in nan zawh ding hi lo. A hiang Pasian kong kaikhia ding a, amaute tawh kido in, amau na khut sungah tuate kong ap ding hi. Ei bangzah ta gina lo, amau bangzah ta gina cih pen a thupi lo. Aman bang gen cih ahi ve thupi. Amen. Topa in bang gen hiam? Nang a ding a hong piak kamciamte bang teng hiam? Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih ciang nisim in tuahkhak thute ciangciangin ei hong nawngkaisak zo lo ding hi. Lai Siangtho in eite Topa kamciamte hong lakden hi. En, Netanyahu in ah Israel-te hong simmawh kei un, ko Bible nei ung ci hi. Amau bel Lai Siangtho nei. Pasian tate hong simmawh kei un, ka Pa un kamciam tampi hong pia hi. Amen. A ci ziahziah dingin Topa in khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Tua pen Deborah in a gente Barak pen lau pian ahi ve. Pasian gen hi ci-a a san pah ding pen lau pian ahi cianga, tengka lo ci leng la kamsang hi ci pen aman a um veve ahi ve. Deborah aw, tua hileh tua Tabor mual tung i kahteh nong zuih kul ding hi ci. Nong zuih le bek pai ning ci, nong zuih kei pai kei ning ci mawk ahi ve. Ka upmawh a pen hih nu in a zuaupi teng ahi le bel hong zui ngam lo ding hi. A taktak ahi le bel hong zui ngam ding hi. Cih pian khat pa tuak ahi ve. Khat veivei pen mi pen kimawk up lo thei ahi ve. Up hun nei na phin up lo hun kimawk nei thei ahi ve. Ahi hang hih Pasian kamsang nun mawk gen lo ding hi a cih ding kim lai pen nong zuih zawh leh, nong zuih leh ka pai ding a, nong zuih kei ka pai kei ding hi ci mawk. Tua lian leh Deborah sungah Pasian thu khat tung liau, tung ziau, pheksa, Topa thu tung mawk ahi ve. A sungah thu khat suak ziau. Barak aw, ka sungah thu khat om hi. Thukhente a lian 4, a neu 8 pan 9 hong sim ning ei. Barak in ah, kei tawh nong kuan kei leh kuan kei ding hi. Ahi hangin kei tawh nong kuan leh ka kuan ding hi, ci. Tua ciangah, nang tawh kong kuan taktak ding hi, ci Deborah in. A taktakah amah kamsang in kisai lo. Barak le galkap 10000te Tabor mualah a pai ziau ding pen, nong pai kei leh kei pai lo ding, nong pai leh bek pai ding a cihte, pai kei mawk leh hua galte bangci Pasian ap ding a cih piang thei mawk ding hi mawk ahi ciangah, aw, tua hileh nang tawh kong kuan ding hi. Ahi zongin na pai nading lampi ah nangma minthan nading hong tunpih lo ding hi. Bang hang hiam cihleh Topa in numei khat khut sungah Sisera pia ding hi a ci hi. Tua ciangin Deborah in Barak tawh Kedesh ah pai hi. Tabor mual lamah hong tonkhawm ta. Hong zui mah ning, ahi zongin gal bel kizo dinga, minthanna le minphatna, gompiuhna pen nang na ngah kei dinga, numei khat tungtung ding hi ci maw. Israelte suahtak nadinga kamsang pen numei khat kizangin, tua gal lianpi kithahna ah, gal lianpi Pasian hong paikhiatpihna galzawhna pawi ah, a makaipipa galkampa Barak in minphatna, gal bel kizo ding, minphatna pen aman ngah lo ding hi, numei khat kipia ding hi ci maw. Paito ta. Ua takah lawmte a om zangzang kuan khia ta, ging ziahziah, singkungte kilok ziahziah, sik lengte ginna hang tawh mualte nangawn thawn kei hang pai. Lauhuai mahmah ahi hang Deborah in Barak aw kumsuk, paisuk in ahih leh amaute gal tawh a kituah ma a, Pasian in tua galte i sakol leng a sik a pei teng, Pasian in a pai thei nawn lo ding a na bawl ma mi, amau teng sakol leng peite kipei thei lo tawh a kitan tawh, sakolte a lengkhia gawp tawh, a mite a lawnkhia a si tawh bang tawh Pasian in nuai mang mawk ahi ve. Pasian a cihna le galdona pen ama ahi ve. Halleluiah. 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 Pasian in biakinn lam ding khawng sawl tak ciang a beizah ama sik ding, ama tavuan hi ve. Aw le ciai kipan ngam ding bek i tavuan ahi ve. Ahi ding taktak Topa ahi ve. I Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Hih tua i kikhopna zong i kipat ding a teng 300 bek a om ahi ve. A kawmna bekbek zong kum khat teng 400 val tawh a leitang ahi ve. Ahi hanga i bawlbawl, i bawlbawl, i bawlbawl takteh, tun huangpi khat sungah kikhop nading a nuam mahmah in a man lianteh teng 2000 val a bei ahi ve. Kua hi? Topa hi hi lel ahi ve. Halleluiah. Ei hi lo, ei nangawn i breakfast, i zing an, nitak an, i zan ante ama hong vak hi ve. Tua i puante nangawn ama hong kawm hi ve. Ama ahi mawk ahi cia khat pia nung ci le kinial thei lo, piak kul ahi ve. I neih bangmah om lo. I neih pen bang hiam cih leh Jesu bek ahi ve. Halleluiah. Amen. Amen. Kham le ngun ka nei kei hi. Ahi zong ka neihsa kong pia hi. Nazareth mi Jesu min tawh tho inla kalsuan in hi mawk ahi ve. Nungzuite zong a neih uh a gente Jesu ahi ve. A dang amau neih nei lo ahi ve. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua le tua laitaka a nungta mahmah om lo, a khe kitan tawh a hak sunsun zong a si nai lo bek hi-in ah, a lung khong kitam khin, a khut a khete kitan khin, a gilzang hawlhawt khin in. Tua takah a liam a bai-a hong taikhia langlang khat om in, tua pen Sisera hi ve, galkap mangpa. Israel-te kum 20 an nuai gawppa. Hong taikhia in ah a sakol zong tang ngam nawn loin gamlak pang thai ciangciang, tua kuamah, tua kuamah, Ken mite maw, Ken mite a om nupa khat in ah buk khat lamin amau nupa a tuam om hi cih khat pen aman na thei ngei ahi ve. Tua na thei ngei ahi tak ciangin Heba te nupa maw, Heba le a zi Jael, tuate nupa. Tua takah amah tua lam tai khiankhian, tai khiankhian, tai khiankhian in ah, ahih leh tua a Heba pen aman vai khat a gamlakah nasem a na paikhia in ah, a bukah a inn ah a zi bekin a inn ah ngak ahi ve. Tua buk hong belin hong tai in ah, Sisera pen tua buk hong tun takteh, kua om no a cih leh, tua Jael, Heba i zi Jael in ah, kei om ing ei, galkap mangpa, hong lut o ci, hong lut. Gim lua mahmah ing in ah, ka gil la kial lua mahmah in, bang zongin tui hai khat hong pia in a cih leh, aman tui pia lo in ah, Kawl lai-ah nuhsan ci in ah, keel nawi pen ding ci in ah a kibawl. A man ding a tham mahmah, i hai khat bang i dawn khit teh ihmut suak ngeingei in ah, lum leng ihmut nuam mahmah, thawhte tham mahmah cihte pawl dan. Tua pia. Piakte lungdam lua, dawn in tua khit teh puanzang sen la, mi khat peuhpeuh hong pai in, hiah pasal hong lut om hiam aw cih leh, om kei ci inla, kei hong kithah loh nadingin hong kem in. Tu pen ko pen gal a lel hi in, kei bek suakta in hong tai hi in ci. Tua Heba zi Jael in ah, aw le, galkap mangpa na lum aw le ci, puanzang seh. Seh khit takteh tua numeinu in ah khet phim khat la in ah, sik a zum a sau khat sek tawh, a bilbuk ngim siset in tak a tua deng sa sat suk, lu ah pailet suk, leilak tawh kitom kei in, a khe nen suk, a khe tuan suk in deih taka sat in, tuate a nak khong puantui tawh hi in ah, a mai tuam suk in si pah. Tua nu pen kua hiam cih leh, amau pen, tua nute pen Ken mite ahi ve, Kini mite ahi ve. Amau Kini mite pen Israel-te Egypt pan hong paikhiat lai-a lampi ah Israel a na huhte uh ahi ve, tui a na piate uh ahi ve. Tua ciang Pasian in ah Saul kumpi hong ngah cil lian a, Amalek mi khempeuh that un. Ahi zongin that khawm kha ding na hih takteh, Amalek mite na do ma un, na thah ma un, Kini mite, Ken mite pen Amalek mite sung pan na paikhia un ci inla, thu pia phot un. Tua Amalek mite sung panin ah Ken mite, Kini mite a paikhiat khit dildel teh, Amalek mite nupi, naupai, nawine, naungek, ganhing, a vekpi in si lo ding, that mang ding. Bang hang hiam, Israel-te Egypt gam, Egypt pan Canaan a zotin a nau a set a pia pen hi Amalek mite man sawl pai, ci-a Pasian a sawl ahi ve. Tua hi ciah tua Kini mite pen Israel-te a panpih sim gigete uh ahi ve. Tua leh hih Kini mite pen Jabin i ukna nuai-ah a omte ve. Tua Israel-te a do det kei teh hihte nupa letkhan thei lo. A sawnnate uh aw, nang nangawn galkap dingin hong kisuai thei leh hoih lo ding hi. Ei a tuamin om khen hi ci-a, tua numeinu in a pasal zolkhia in, Amalek mite kiang pan paikhia in ah, amau nupa, a Kini dang mi, midang, a Kini mi a dangte a si zong a ngah lo in, amau na paikhia in ah, mun khatah Israel a langpangte tawh kikhawl nawn kei ni. Ei tattatin om ni, ci-a a zi in a pasal si zongin, a pasal hi mah ei ci-a amau nupa in ah inn tuam khat gamlakah bawl a, a na om uh ahi ve. Tua pen Pasian in tua numeinu pen mangngilh lo ahi ve. A mite simmawhte tawh kipawl kha lo ding ci-a a na paikhia nu pen Pasian mi tam den a cianga, Balak in ah nong zuih kei leh kei pai kei ning a cih cianga, kamsangnu thugen a up zawh loh lianteh, gualzo ding napi in minphatna pen pia lo ding a cih pen bang, hih a nu piak dingah Pasian na gel ziau ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Nang koi-ah om na hiam cih thupi lo. Pasian Pasian a it ngiat, Pasian a zahtak ngiat, Pasian lamah a pang ngiat, a kei le Pasian mite a gen siasia a sim mawhmawh khawng om le tuate lak pan paikhia, tuate tawh kikum se lo. A tua mah nang Pasian mite le Pasian lamah a pang den khat na hih nak leh na om omna ah minphatna, gualzawhna, a kitangsap thuphate in hong zuan ding ahi ve. Halleluiah. Tua ciang hih numeinu in pen a lamet ngam loh ding, a lamet ngei loh ding, a ngaihsut ngei loh pi khat Israel gamah bang thu hong om hiam cih leh, galkap mang titazah Sisera a thatnu Heba i zi Jael cin Deborah in la bang phuah in kipahtawi ziazia hi mawk ahi ve. Barak in pahtawina ngah lo. A gal va sim a a zo bel hi napi in ah, gal hang pathat lian pen amah hi lo. Numei khat an buk a om om khat in minphatna ngah ziau letsong gompiuhna teng ama tung tung ziahziah mawk ahi ve. Na lungsim Topa tawh na kizop nak leh pahtawina nang zuan ding mawk ahi ve. Minphatna nang zuan ding mawk ahi ve. Na kitangsap thuphate nang zuan ding mawk ahi ve. Bang hang hiam? Topa in hih thei ahi ve. Topa in hih thei ahi ve. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ni a kipat kum 40 vilvel Israel gamah gal om nawn lo. Suakta takin mau le mau nuamtakin om kum 40 ci zen hi. Bangzah nuam ding hiam? Tua hi ciangah amaute lamet khak loh, ngaihsut khak loh, Israel gam a uk leh Pasian tawh kizom leh thu a khen, thukhen mang a sem Deborah numei khat hong hi in, a lel mahmah galkap mang a thatpa a kipahtawi ciang Heba i zi Jael hong hi ziau mawk hi. Man hi. Ute dam hiam ci-a a va kan topak pen Israel gambup a linglawngsak Goliath a thatpa va suakpak mawk hi. Topan i ngaihsut ngei loh, i gen ngam loh ding thu tampi a sep ziauziau theihna teci tampi tak nei hi hang. Amen. Nang zong kuaman hong um khol lo ding hi. Nang zong ki-um khol lo ding hi teh. Ni khat ni tak ciang Pasian kumpi gam sungah mawtaw nunga bonnet sungah sum pinan ip khat a dim tawh Pasian a dingah a puak dingah mawtaw khawl kiukiu khat zong ahi thei hi. Aman hih thei hi. Cinate tung khawngah khut pumpi zong ngah ngam lo zezen, na khut mekaw khat a lua a sam bek sukha a cina a damsak ziau thei khat zong hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Na ngaihsut ngam het lo la dawng khat na sak, a dawng khat man ma khat pen na kitam na sukha lo mahmah i cianga khitui luang kei na a mainul bang, a mainul bang tawh khitui na nul in a suk ciang banga hai lam bang pha e. Lasak khit cianga hong sam ziau dingin tuni na lasak in hong sukha lua hi. Bang na kisap om hiam hong ci lel ding. Aw, zi ka paina sep beng tawh a pai hi veng, cycle khat ai. Cycle tua takah na deih pen na la uh. Halleluiah. Wo, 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 bang i ot ziazia ciai vengte bangin hih paraite biakinn ah uino hon khat kikhum hiam hong ci ziai. Tua zah dongah hong kicih cianga hong kizahpihna la hi ding, haivai zong kisa hi ding, zong a takpi zong sakha mai ding, i ot dan zong uino ham tawh kibang dekdek ahi ciang. Ahi hang tua bang ahih nak leh Topa sungah i lungdamna a kilang hi pan ahi ve. Amen. Tang het lo a, a mit zong phet loin a lungdam cih bang kua mu ngei no a. Amen. Amen. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Kana mopawi ah lengkah tui bei ngei lo ding cih pen a ngaihsut uh hi. A bei ding peuhmah lamen vet lo uh hi. Bei mawk hi. A bei ciang tawat a la ding kua kiseh ding cih bang zong amau nei lo hi. Kua hih ding cih dan zong a kingaihsun kha mahmah lo hi. Mopawi kibawlbawl in lengkah tui bei hi ziau mawk hi. Upmawh lohpi in bei mawk hi. Upmawh lohpi in mihing theihna, mihing hatna, mihing siamnate upmawh lohpi in a kizat theih loh hun khat tung thei hi. Tuate in a letlan mi loh hun khat tung thei mawk hi. Siavuante nangawn in cih nang thei nawn loin na Pasian uh bia un a cih hun tung mawk hi. Biakna bia nei a ci. Siavuante a natna khawng zong kan ken zatui bawl hang a piang thei mahmah lo. Dam thei mahmah lo i cia bang bia na Pasian uh bia uh maw, na Pasian uh nai vo mah ci uh ahi ve. I Kawlgam leuleu pen a thupina tua ahi ve. Sengam khong le amau Pasian om lo. Dam zo nawn lo ding a si ding hi uh ci. Zato na si nop kei le ciah vo hi le lai ve. Inn ah si vo hi le lai ve. Ahi hang Kawlte pen na Pasian uh bia un cih khat amau nei. Amau zong Pasian cih khat na nei ahi ve. Upmawh lohpi a lenggah tui bei. Upmawh lohpi a mopawi a a sapte lak uah khat hong dingkhia mawk in, nasemte kiang pai in tui belgukte a dimin hong thun vo a cih khit teh suak in, pawi ukpa va pia vo cin, a lim pen lenggah tui hong suak in, Kana mopawi sungah tua a om lai tua lenggah tui a dawn khate pen kiho ziahziah, nak lim taktak hi. A bawl kuai ding ahi, nak lim taktak hi. Minthang tu dong ciang Lai Siangtho sungah Martha na om in ah, a upmawh lohpi uh a hong bei. A upmawh loh le a lamet ngam loh ding na mun pan lenggah tui a lim pen khat hong piangkhia. Lenggah leitang kisam lo, a bilh kisam lo, a Jesu om ciang om ziau. Tuni in zong Jesu om ahih nak, om ahih tak ciangah na kitangsap zong muh ahi pah lo hang hong om ziau ding ahi ve. Tua tawh nang a ciah ding ahi ve. Bang dingah hih tan zu khamkham na hiam a cih leh, Topa aw, kei zu kham hi lo hi. Na nasem nun zu ne keng. Ta deih a Pasian kiangah ta ngen a, ka kam a phunphun hi a cih leh, Pasian in tapa khat hong pia zo hi. A kam a cih ziau pen Hannah khawl ziau in, a mai nul in ah, a kapkap a mai khong nul in ah, Topa lungdam ei, na ciah ning ei, nuih maisa ciah in maw. Nang khaw nang no ciah teh khitui nul kapkap sang ciah, tuni bangci nong nui kei a, Pasian in tapa khat hong pia ta ci ziau le lai. Koi a maw ci, Eli in gen khin hi le lai. Tu dong dong ciah ciang kei tua ci tang ci. Koi a maw, Sia Kap Hau in gen khin hi le lai ve. Amen. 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 I Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi tak ciangah i upmawh loh pipi khawngah hong bei thei. I upmawh loh mun pan na teng piang thei. Tua hi tak ciangah Efesa Lai Siangtho a lian 3 a neu 20, 21 ah eite tungah hong bawl vangliatna om mah bangin i nget i ngaihsut sangin a hih thei zaw Pasian tungah pawlpi sungah ci ngiat mawk ahi ve. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. I nget i ngaihsutnate sang a hih thei zaw Pasian tungah, a hih thei zaw Pasian tungah, a hihna mun ahi pawlpi sungah ci mawk hi. Jesu Khazih sungah ahi zongin khan tawntungin minphatna om ta hen. Pasian tungah, pawlpi sungah, Jesu Khazih sungah hih thu om ngiat mawk hi. Tua hi ciah tunin pawlpi sungah, Jesu sungah om teng pen pawlpi sungah hong luangkhia ding hi ta. Tua pen nang upna tawh ciahpih ding hi ta. Tua hi ciangah na lamet khol loh le na lamet ngam loh ding nate Pasian in a gel khempeuh, na kitangsap khempeuh tunin tua thupha tawh kum 2026 kum sungah muh teitei, san teitei, zat teitei dingin Topa in hong ciahpihsak ta hen. Halleluiah. I lungdam hi.